Ndiyabulela kakhulu. Mphathi nkonzo, ikumkani ezilapha, abefundisi, iinkosi, nabaphathiswa bakarhulumente, nabo bonke bethu abasesigoseni sikarhulumente, usapho lwakomkhulu, izihlobo nezalamane, irhamente engcwele kaKristu elapha, ndiyayibudisa. Sibulela lo mzuzu mphathi nkonzo esiwufumanayo kuba silenze noba linye noba mabini ngalo mhla olusizi kangaka kule ndlu kaPhalo. Lusapho lwakowethu, ukufa kudala kodwa akuqheleki. Mihla yonke siba sekufeni, kodwa imihla yonke siyothuka. Sizeke apha thina baThembu ukuza kuthi ngxe kolu sapho lwamaGcaleka, kuba siyaqikelela amanxeba ebekho ngaphambili nawo ngokwawo akakaphumi, kuba bekulapha besilapha kungekudala sizokubeka unyana wale nkosikazi. Kwakwangoko emva koko, phambi koba sibuye sizapha namhlanje, ubuya kulaa mzi kaRharhabe, neso isilonda sisenyekenyeke. Kuthi ke kunjalo kunduluke le ntokazi yakowethu. Sithi ke bantu bakwethu, uThixo ongaxakwanto akayenzi impazamo, uthatha umntu ngamnye ngexesha lakhe, amthathe ngendlela yakhe. Nokokuba abantu abakhohlakeleyo bangagcolota, xa kuthe kwemka othile bavuye besithi sibosele, kodwa uThixo ongaxakwa nto nguye umnini, nguye umdali, nguye onikayo, nguye othabathayo. Xolani usapho lwakomkhulu. Ngapha eRhoda zisekhona ezaa nto kuthiwa ngamagqwirha. Noba igqwirha selivuya wakubhujelwa, lizincome ngento engeyo yalo nangento elingenagunya kuyo, ithi sibafumene. Kodwa simanga sesokuba ukufa akuliphosi negqwirha. Ukuba ke ngoko ubugqwirha obu, Bishop, busetyenziselwa ukwenza buhlungu abanye abantu ngokubabulalela, kunoba atheni nawo amagqwirha engasindi nje? Mhlawumbi ngapha eNqadu azisekho ezo, asekhona ke ngapha kuthi, siyazazi nezimbo zawo, kodwa sidubeki kuba siyazi uba umnini wobomi. Mnye. Uba uThixo akavumanga, akavumanga nto. Ubuvumile, uvumile. Xolani lusapho lwakomkhulu. Thina baThembu siza apha imihla yonke niseluvuyweni, imihla yonke nisezinyembezini, kuba sinegunya lokuyenza loo nto yokunithuthuzela njengabantwana thina abaphuma kuloo mnombo kaGcaleka. Ngenxa engaphambili benditshilo ukuthi uMathanzima isiqu sakhe uzalwa intombi kaGxaba, uGxaba uzalwa nguVelelo, Velelo ukunene kukaGcaleka. Lo gama emva koko uDalindyebo ezalwa kwayintombi yaseKapa, unyana kaNgangelizwe omkhulu. Kukwanjalo nakulandlu kaRharhabe. Xa sukuba sisiza apha, asizanga ubanga lifa, koko sizokuthuthuzela, sixolise abantu esigazi linye nabo. Sithi ke maGcaleka, xolani. Lusapho lukaNozamile, bantwana bakaXolilizwe, yomelelani, nibambelele kuSomandla, nimthandaze, nimthembe, nikhangele kuye uyise wenkedama, indoda yabahlolokazi, indoda engalibali madini, soze anilahle. Nakweziphina izanzwili zobomi uThixo ukhona. Akanalo iyelenqe uThixo angalaziyo, akanayo inkohlakalo angayiboniyo, akanabo ububi angabaziyo bufihliweyo kuye. Yomelelani nimthembe, kuba nguye oyakuphinda anosule inyembezi. UThixo wayekhona ejongile namhla ezazigebenga zazibulala unyana wakhe. Zathi zimgqibile, kuphelile ngaye, kodwa kusuku lesithathu lashukuma ihlabathi, kwanga kuyagwetywa. Izinto ezisekwa emathunzini nasebumnyameni zenkohlakalo zidangalaliziswa ekukhanyeni. Nozamile uyisebenzile eyakhe indima wayigqiba. Ubizelwa kwinkonzo yaphezulu emva kokusebenza esophuka kwizinto zeli hlabathi. Kubalulekile ke kubantu bonke bafunde kwabangaphambili. Bayeka abantu uba ngovelesazi, inyathi ukuzwa kwabaphambili. Umzuza ukujijeka, zonakala izinto engezilungile ngenxa yovelesazi. Singaka nje sikhuliswe ukuhlonipha abantu abakhulu nabancikane. Eli lizwe liyonakaliswa yile nto yokuphela kwembeko. Eli lizwe liyahlwempuzeka ngenxa yokuswela ukuziphatha. Umntu kufanele noba kuphina ayikhumbulele uba usisipili sikanina, ube ngavuyayo nunina xa embona enje, ube ngancomayo na unina xa ebona izinto ahambe ezenza nahambe ezithetha. Ndidla ngokuthi xa ndiyala abantwana bakaMathanzima ndithi eli gama lithi Mathanzima ligama esaziwa ngalo, kodwa yilo lethu. Lasetyenzelwa ngabantu balo, balakha, lahlonitshwa, laba ligama elikhulu engumsebenzi wethu thina sonke siphilayo ukulisebenzela, siligcine, siligcinele abezayo, kuba akuqali ngathi ungagqibelisi ngathi. Apha ke bukhosini, iinkosi mazazi into yobana ezi ziphilayo neekumkani ezi ziphilayo zingamabamba kwezi zikhundla zibekwe kuzo, asizo zikhundla zazo, kuba zingene ezihlangwini nasezikhundleni abafike zikhona. Kufuneka bazigcine kakuhle ezo zikhundla, bazigcinele abezayo, kuba kugqibeli ngabo. Ndidla ngokuyala ke ndisithi iinkosi neekumkani maziphume kumkhwa wokuzibetha esifubeni zithi bubukhosi bazo obu. Akukho nkosi nakumkani nabukumkani nabukhosi bayo, ubukhosi bobesizwe. Kufuneka abantwana abahle, abantwana bakomkhulu, izinto ezingafanele kufa ziziphathe kakuhle ngesidima sakomkhulu. Kuphela ingxokolo kula makomkhulu, isidima sobukhosi siyaphela, siphela kamandi kuba sipheliswa ngabantwana bakomkhulu ngesimilo abaziphatha ngaso, ngendlela abanyathela ngayo phakathi kwabantu. Intloni ziyamgcina zimakhe umntu. Bantwana bakomkhulu, gcinani izikhundla zakomkhulu zinyulu, ningazidyobhi ngazo zonke izinto ezikweli hlabathi. Ubukhosi buyakutshintsha bube yimbali yezolo ngendlela eniziphatha ngayo. Ngoba ke mphathi nkonzo sendingaka, uthi kumaqonga nje akomkhulu kum apha ibe lithuba lokwenza imvuselelo kubantwana bakomkhulu. Zimbi masikizi izinto esizivayo kwamanye alamakomkhulu. Naxa sigxeka urhulumente, sifuna urhulumente enze oku nokuya, kodwa urhulumente apha ahleli khona unobukazibuze naye into yoba hey, bake bazijonge nabona phaya esipilini, kuba pho ezi nto bazibangayo zingabafanela na. Ndiyakhondloza ke lusapho lwakomkhulu, ubukhosi mabuphathwe ngesidima ukuze ubukhosi buhlonitshwe ngabantu, norhulumente abe nesizathu sokuxhasa, kodwa bungabi impasalaka efuna ukuqokelelwa ngabanye abantu. Ingumsebenzi wobukhosi ukuqokelela abantu abathe sa. Ndithi ke mphathi nkonzo, kolu sapho lulilayo lukaNozamile Xolizwe, nxe ningakhathazeki, le yindlela ehanjwa ngamawaka, sonke sawulala phantsi ukufa. Akuqali kuni ukuba ningabi natata, ningabi namama, kunje nakwamanye amakhaya. Funeka nigcume, nigcumele ngaphakathi, kodwa nimbonge uYehova kuba uninike umama kwade kwaleli thuba. Abanye abantwana bakhule beziyazi. Nina ninethamsanqa, ukhuliswe ngumama notata. Mbongeni ke uYehova, nibambelele kuye, uya kunigcina xa nimthembile. Ke uThixo woxolo ke abe nani, aninike imfudumalo yakhe, anisikelele, kube licamagu elihle, kube chosi, kube hele. Ndiyabulela. It is well.